Nipilersortartunut nersornaasiinerit Koda Awardimik aamma taaneqartartoq Sisimiuni arfininngormat ingerlanneqarpoq. Nersornaasiineqarnikut oqaloqatigiumaarpagut. Sisimiuni aamma Aasiaat ingerlanneqarnikuuvoq, Aasiaaqataasimasumik takusaqassaagut. Inatsimmi nutaami arnat marluk meeqqap erniunerani maanna naligiissinneqalerput. Tassa anaanaaqatigiittarnermut inatsit aprilip aallaqqaataani atuutilersussaq pillugu uku pulaartukkalu oqaluuserissavarput. Illeq Sisimiuniit aallakaatitsereerluta Nuummi aallakaatitsivitsinniit aallakaatitsinissatsinnut isiginnaarluarisi. Pulaartukka aajuku isersimareerput, tassa Qillaq Olsen aamma Qiviaq Løvstrøm tamassa. Qillaq Olsen, illit Sipinermiipput-minngaanneerputit, taanna sunaana? Tassa Sipineq Plussi tassaavoq LGBTQIA plusinut pisinnaatitaaffiinik siuarsaaqataalluta pilersitarput. Ja. Qivioq, illit inuit pisinnaatitaaffiit pillugit siunnersuisoqatigiinninngaanneerputit, taanna sunaana? Tassa nunatsinni inuit pisinnaatitaaffiit pillugit siunnersuisoqatigiit Naalakkersuisut Inatsisartut taavalu allat oqartussat inuit pisinnaatitaaffiit pillugit siunnersortussaavaat. Qanoq atugarisaqarnertugut taavalu qanoq nunatsinni atugarisitat qaffalneqarsinnaasut immaqaluunniit ineriartortinneqarsinnaasut. LGBT-mut tassa immaqa siullermik apeqqutigigukku. LGBT taanna sunaana? Tassa LGBT tassaavoq siuiaaqatigiit imaluunniit siuiassutsimi assigiinngissitaartumi oqaaseq atassami. Taava tassani soorlu assigiinngitsut pisinnaatitaaffiinit nunatsinni siuarsaaqataanissamut taakku eqqartorneqartarput. Qivioq, LGBT-mut ilissi qanoq attuumassuteqarpisi? Tassa inuit pisinnaatitaaffiit ilaanniipput tassa naligiissitaanissaq taavalu immikkoortitsisoqartoqarsinnaannginnissaa. Tassa tamatta naligiittumik pisinnaatitaaffeqarluta ataqqinniittumik pineqartussaatitaagatta. Qanga nunatsinni isaasalerlugu eqqunneqarpa? Tassa inatsisitigut suli iluamik eqqunneqarnikuunngilaq. Taanna massakkut sulissutigineqarpoq. Massakkut taamaallaat isaasalerlugu arnat angutillu akornanni naligiissitaaneq massakkut sulissutigineqartarsimavoq. Taamaammat inatsisit nutaami allatigut aamma immikkoortitsisarnerit kiisami aamma oqaasertalerlugu imaattoq. Taamaalillunilu aamma arlaatigut inatsisitigut qisuariartoqarsinnaanissaa anguniarlugu massakkut suliaqartoqarpoq. Okay. Sipineq ukioq kingulleq pilersinneqarpoq. Sooruna pilersippisi? Tassa aallartippugut allattuilluta kammalaatikkalu siulersuisoqatikkalu. Suunuku nunatsinni pisinnaatitaaffiinut tunngasut kinguarsimasut taamatut oqarluaannaraanni immaqa. Taava maluginialeratsigu amerliartuinnaavikkami listitsinniittut, allattorsimassutitsinniittut allattukkagut. Taava eqqarsarluta, okay, ajunngilarmi pilersitsiinnarta peqatigiiffimmik taakkulu sulissutigalugit. Qanoq ingerlava peqatigiiffissi? Ingerlalluartorujussuuvoq, massakkut aallartikkattali siulersuisut arfineq-marluupput assigiinngitsuninngaanniit, siulittaasutit assigiinngitsut, siulittaasutsinilu kinaassutit assigiinngitsut peqataallutik tassani siulersuisoqatigiippugut, taavalu massakkut ukioq manna ilaasortat 14-iupput. Okay. Amerliartorlutillu. Nuna tamakkerlugu? Ja, nuna tamakkerlugu suliniuteqarpugut, kisianni massakkuugallartumut ila peqatigiiffimmi mikisuararsuugami Nuummiunerusoq ingerlavoq. Kisianni siunertarivaa nuna tamakkerlugu sulissutiginissaa. Tassa anaanaaqatigiittarneq siorna decembarimi Folketingimi akuerineqarpoq. Taanna sunaana akuerineqarnikoq? Tassa una anaanaaqataasinnaaneq tassa una imatut paasissaaq meeraq. Qanoq. Meerartaarsimanermut sulinngiffeqarsinnaaneq soorlu assigiinngitsutigut aamma akuerineqarnissaanut inatsit. Taamani akuerineqartoq paasiakka qanoq ippa? Nuannaartorujussuuvoq ingerlaannaq soorlu siulersuisoqatinnut qanoq allappunga inatsit akuerineqarpoq Folketingiminngaanniit. Taava soorlu tassa nuannaartorujussuuvugut tassani, kisianni soorunalimi suli aatsaat 1. aprilimi qanoq inatsit atuutilertussaagami utaqqilaaqqaarluta. Tassa una anaanaaqatigiittarneq Danmarkimi ukiut qulit matuma siorna 2013-imi 11 matuma siorna atuutilerpoq. Nunatsinnilu aatsaat ukiut 11 qaangiummata. Sooruna nunatsinni tassami kinguarsimanerusugut? Inatsisi amerlanerpaat immaqa amerlanerpaajunngikkaluaq kisianni inatsisi aalajangersimasoq suli Danmarkimi paarineqarmata. Taamaattumik aamma nunatsinni naalakkersuisulluunniit imaluunniit Inatsisartut soorlu suliniuteqartussaapput, taava kisianni aamma Folketingimut ingerlaqqittussaallutik aamma Folketingimi eqqartorneqaqqaarlutik soorlu periutsit sivisusinnaasarmata. Taakku inatsinni oqaluuserineqarnermi. Ja. Taamaakkaluartoq una ilanngukkusuppara, qaqinneqaramili una inatsisit siunnersuut. Sukkasoorujussuarmik uagut Inatsisartutsinni suliarineqarpoq. Taava utaqqitsitsisoruna una Folketingiminngaanniit akuerineqarnissaa. Taamaammat killormuulaarpoq massakkut. Ja. Ilaa. Ja, taamaasilluni. Nunatsinninngaanniit sukkasoorujussuarmik akuerineqaraluarpoq. Kisianni unaagami akisussaaffik inatsisiliornikkut tungaatigut suli qallunaat nunaanniikkami. Soorlu ilaatigut ila illersornissamut politikki tamakkukujuit, tassa naalagaaffeqatigiit iluanni qallunaat nunaanniittarami. Taamaammat inatsisitigut allannguiniarnerit aamma sukkanerpaamik ajorput nunatsinni. Tassa una suiaaqatigiinnermut tunngasoq suli Folketingimiippoq? Tassa Folketingi akuerisussaagamiuk. Tassa aatsaat taakkua akuererunikkit taava atuutilertaramik. Taamaammat uagut Inatsisartut suliarereeraat akuereeraluaraat aatsaat qallunaat nunaanni akuerineqareerpat taava nunatsinni atuutilersinnaasarput. Inatsit oqaluuserisarput paasisaqarfiginerulaartigut, tassa aprilip aallaqqaataa aallarnerfigalugu inatsit nutaaq atuutilissaaq. Inatsit taanna qanorpiaq paasisariaqarnersoq naalagaaffiup sinniisoqarfianut, tassa Rigsombudsmandeqarfimmut paasiniarparput. Nunatsinni arnaqatigiit inatsisitigut akuerisaasumik anaanaqatigiissinnaalernissaat apriili aallarnerfigalugu atuutilissaaq. Men april aallaqqaataaninngaanniit siunissamullu meeqqat inunngorneraniit sapaatip akunneri siulliit sisamat palaseqarfinnut nalunaarutigineqartassooq kina ataataanersoq. Taava meeqqat inunngorneraniit sapaatip akunneri sisamat siulliit qaangiutereerpata taassuma kingorna tassa Rigsombudimut imaluunniit naalagaaffiup sinniisoqarfianut nalunaarutigineqartassooq kina ataataanersoq. Tamanna isumaqarpoq siunissami Kalaallit Nunaanni ataataassuseq aamma anaanaqataassuseq pillugit suliat palaseqarfimmi aamma naalagaaffiup sinniisoqarfiani suliarineqartassasut. Naalagaaffiup sinniisoqarfia sinerissami suliani taamaallaat politiinit siunissami ikiorneqartassapput. April aallaqqaataa sioqqullugu meeraq inunngoruni suli imatut ingerlassaaq politiseqarfimmut eqqartuussivinniluunniit kina ataataanersoq nalunaarutigineqartassasoq. Siornatigut kina ataataanersoq politeeqarfimmut nalunaarutigiartorneqartarnikuuvoq imaluunniit eqqartuussivimmukarlutik. Aprililli aallaqqaataaniit palaseqarfimmut Rigsombudeqarfimmullu nalunaarutigineqartalissapput. Katisimagaannili nalunaariartornissaq pisariaqanngitsoq inatsisilerituuq ilisimatitsivoq. Inatsisinilli nutaajusuni nassuiaatit ima oqaluttuarai. Anaanaasoq naartuleq tussanngorpoq ila tassa. Taamaammat anaanaaqataasoq, tassa anaanaaqataasutut inissinneqartussaq. Angut uani ataatatut taanngilara. Kisianni taanna anaanaasoq naartutut tussaavaa. Taava uku pingasut akuersissapput anaanaaqataasoq tassa anaanaaqataanissaanut. Angajoqqaasussatut. Aap, ja. Inatsisitigut anaanaqatigiittoqarsinnaaleraluartoq ataataasup pingaaruteqarluinnarnera avaqqunneqarsinnaanngilaq. Nunatsinnimi meeqqat ukiumut 800 missaanniittut inunngortartut anaanaannaqaraluarlutik meeqqatulli allatulli ataataminnik ilisimasaqarsinnaanertik pisinnaatitaaffigissavaat. Yes, ilanngutassiamik takusaqareeratta Qivioq Løvstrøm, una inatsisissaq nutaaq atuutilersussaq qanoq iluaqutaatigissava? Tassa siullermik inississavai ukua arnaaqatigiit aappariittut allatut naligiimmik inissinneqarnerat. Taavalu aamma pisinnaatitaaffii taamaasillugit aamma innarlerneqassanngillat ila. Taakkua taakkua asaqatigiillutik meeraqateqarsinnaanissaat taanna innarlerneqassannginnami. Taava tulliussapput taava ataataqatigiit. Ila. Ingerlateqqippara ilillu. Ja. Ilaana. Qanoruna. Una qanoq iluaqutaatigissava? Tassa iluaqutaasorujussuussooq LGBT-nut tunuliaqutilinnut taavalu pisinnaatitaaffiinut aamma soorunalimi nukittorsaaqataagami Qivioq oqarneratut taakku iluaqutitorujussuussooq. Una oqaatigivaa ataataaqataasarneq tullinnguuppoq. Arlaannik ilissi sulissuteqarpisi? Ja, tassa aallartikkatta tassa terminologi ingerlannikuuarput. Taava naammassiartuaarlugulu. Kisianni una ukiup ingerlanerani aamma paasiartuarparput, okay. Piffissaqarpugut imaluunniit tigusisaqarsinnaavugut aamma sulissutigisinnaasatsinnik, taava una ataataaqataaneq tigunikuuarput. Tassani Folketingimi ilaasortat nunatsinninngaanneersut naapinnikuuagut taavalu Grønlandsudvalgimut saqqummiilluta ataataaqataaneq inatsisitigut akuerineqarnissaanut sulissuteqarluta. Qanoq paasisaqarpisi? Grønlandsudvalgiminngaanniit tassa qanormaa akuersaartorujussuupput, paasinnittorujussuupput, aamma suli Danmarkimi suli taanna inatsit atuutilernikuunnginnami aamma soorlu. Arnallu angutillu nikingangaatsiartunuku taamatut paasisassaava? Tassa arnat qangali akuerineqarnikuupput Danmarkimi, nunatsinni massakkut atuutililiivippoq. Arnallu angutillu inissisimanerat qanoruna inissisimasoq? Tassa immaqa qillat angutitut akisinnaanerussagaluarpaa. Kisianni oqarsinnaavunga tassa nunarsuarmi taamatut inissisimasaramik. Soorlu qununannginnerusartut arnaqatigiit. Taava anguteqatigiit allanganarneruneqarsinneqartarlutik taavalu immaqa aamma kristumiussutimut immaqaluunniit ukua upperisannik iluani amerlasuuni ajortutut inissinneqartaramik. Taamaammat aamma taanna sorsuutigineqartariaqarnikuugami nunatsinniinnaanngitsoq kisianni nunarsuaq tamakkerlugu. Taanna ilisarnarpa? Ilaana, ilisarnartorujussuuvoq aamma, ingammik aamma nunatsinni immaqa arnat marluk aappariittut akuerineqarnerusuttut inissisimagami. Aamma, ja. Aatsaannguartullu aamma oqaatigisaattut ilisarnartorujussuupput. Paqumiginninneq immaqa aamma tassani ilaavoq? Paqumiginninneq taavalu immaqa uanga isummanni aamma ilisimasakissuseq peqqutaasinnaasarpoq aamma tassani. Soorlu qanoq ilisimasakissuseq? Oqartarneratut qanoq. Nalugamik ersigivaat tassami. Taamatut immaqa qanoq paasissutissanik annertunerusumik pisariaqartitsisoqarpoq. Qanoruna isumaqartoq suiaaqatigiilluni. Una inatsimmut uteqqeriarutta april aallaqqaataani inatsit atuutilersussaavoq. Inuit pisinnaatitaaffiannut qanoq pingaaruteqartigiva? Tassa ilaatigut siornaakkunni imaat ataatsimiisitsinnikuuvugut maani Nuummi taavalu Facebook, Instagramikkut liverluta sineriamminngaanniit malinnaasoqarsinnaaniassammat. Taava tassani apeqqutiginikuugatsigu nunatsinninngaanniit sooruna inuit isaasalerlutik qimaasariaqartarpat immaqaluunniit angerlarsimaffik sooq qimattariaqartarparput amerlanertigut qallunaat nunaannukartariaqartarluta. Inuusuttorpassuit akisimapput tassani LGBTQ tassani inissisimanertik ulorianartorsiortitsisutut misigisarlugu immaqaluunniit ajattugaasutut misigisarlutik inissaqartutut misiginatik nunatsinni. Taamaammat Qallunaat Nunaat nukartaraluarlutik neriullutik taava immaqa inissaqartinneqassallutik. Kisianni taava tikittarput taavalu misigisarlugu aamma tassani ajattugaallutik taavalu qaavatigut kalaaliussutertik pissutigalugu aamma ajattugaasarlutik. Taamaammat imaannaanngilaq nunatsinni LGBTQ-niulluni. Taamaammat Sipineq Plus pinngortinneqarmat ingerlaannangajak attaviginikuuagut. Imaat massakkut nunatsinni LGBTQ+ tungaatigut paasissutissaqanngivippoq. Katersisoqarnikuunngilaq aamma apersuinerni aamma ilanngunneqarneq ajorput. Qanittumi aamma aperineqaraluaratta peqqissuseq pillugu ila ukiut sisamakkaarlugit ila misissuisoqartarami. Siunnersuutiginikuugaluarparput uagut IPS-iminngaanniit taava aamma suiaassuseq taavalu LGBTQ tungaatigut aamma ilanngunneqartariaqaraluartoq. Ilanngussimanngilaалli. Immaqa nalunarsimariarami taakkununnga qanoq ilanngunneqassanersoq. Kisianni pingaaruteqartorujuugami paasissallugu. Qassiuvugummik nunatsinni taamatut misigisut. Taavalu ajattugaasutut kisimiittutullu misigisut. Inissaqartinneqartariaqaraluarlutik. Taavalu aamma paasisariaqaraluaramikku ila nunarsuarmi nalinginnaasorujuuvoq LGBTQ+ aamma tunuliaquteqarluni ila. Taava kisianni paquminarsarneqarnikuungaarami ammasumik oqaluuserineqarneq ajorami aamma nunatsinni. Taamaammat Sipineq Plus pinngortinneqarmat assut nuannaarutiginikuuarput uagut aamma siunnersuisoqatigiinni. Qivior, tassa nunarput sineriak angisoorujussuuvoq, tassa isorartoorujussuuvoq immaqa oqarami taamatut. Maluginiarneqarnikuua immaqa Nuummi ammanerusumik atorneqarpoq, immaqa taanna arlaatigut maluginiarneqarnikuua? Uanga inuusuttuaraanikuuvunga Ilulissani. Soorlu misigisarpunga amerlanerusartut Ilulissani Nuumminngaanniit sanilliullugu. Taamaammat naluara qanoq taama ilumoortiginersoq. Aamma apeqqutaagami inuit tatigisatit akornanniinnissat taavalu aamma asaneqartutut, ataqqineqartutut. Ilulissani taamaapput. Imaassinnaavoq aamma Nuummi taamaattartut. Apeqqutaavoq ila inuiaqatigiittut aamma uagut qanoq inissisimanertugut. Qillaq, taanna maluginiarnikuuit sumiinneq apeqqutaanersoq? Uanga iluamik apeqqutaatippallaanngilanga. Qaanaaminngaanneerpunga, Qaanaami peroriartorpunga. Nalunngilaat kisianni soorlu akuersaarnikuupput. Soorlu aamma Sisimiuni ilinniarninni qujanartumik gruppiulluta. Sunaaffa suiaaqatigiit iluanni LGBT-nik tunuliaquteqarluta. Taava taanna oqareerneratuut soorlu apeqqutaasorujussuuvoq kimut saaffiginnissinnaanermut ammasoqarnersoq, isiginnittariaaseq taakku paqumigineqarnersoq imaluunniit soorlu. Ikittuarannguugatta tassani kinaana kikkunuku saaffigisinnaagigut. Sineriammiikkima sipinermut immaqa LGBT-mut arlaatigut ilanngukkusullunga qanoq iliusuunga? Facebookeqarpugut, Instagrameqarlutalu aamma hjemmesideqarpugut, sipineqplus@gmail.com-imut saaffiginnittoqarsinnaavoq, ilaasortanngorusulluni imaluunniit arlaannik apeqqutissaqartoqarpat. Siunissamut qanoq pilersaaruteqarpisi? Tassa oqareernittut ingerlanitsinni tassa listini allattuinikuuvugut nunatsinni suunuku siuarsarneqarsinnaasut. Imatut inissinnikuuvugut ataasiakkaarlugit suliariniarlugit. Aamma uagutsinnut artukkinnginniassagatta kajumissutsimik suliaqartuugatta. Ja. Suna tullinnguuppamita? Imatut siulersuisoqatigiiulluta taanna aalajangissavarput kisianni soorlu toqqarnikuuarput ataataaqataaneq tullerngullugu. Inissitsinnagu tullia ingerlaterpallaarnavianngilarput qanoq tassami. Aamma immitsinnut artukkinnginniassagatta. Ilissimi inuit pisinnaatitaaffianni suna una LGBT iluani tullinnguuppisi? Tassa ataatsimiinneq siornatigut aalajangertoqarsimasoq ilaasortaninngaanniit tassa LGBTQ tungaatigut paasissutissat katersorneqartariaqartut, taavalu aamma innersuunneqartariaqartoq oqartussanut paasissutissat tamakkua ila katersorneqartariaqarneri. Taavalu aamma ammasumik oqallittoqaraangat peqataarusuttarsinnaalluta, soorunalimi aamma inuit pisinnaatitaaffii taakku toqqammavigalugit. Ila oqallittoqarneq massakkut torertumik ingerlanneqarpiarneq ajorami. Taamaammat aamma oqalleqataanissamut periarfissikkusuttarusuppagut LGBTQ-mut tunuliaquteqartut, taavalu inuit immaqa akerliullutik immaqaluunniit ataqqinnippallaaраtik immaqa inissisimasut, taava imaattoq immitsinnut oqaloqatigiinnitsinni paasisaratsigu tassa tamatta inuusugut, taavalu tamatta inissaqartitaasariaqartugut. Taava taanna angorusupparput IPS-iminngaanniit. Qillaq Olsen aamma Qivioq Løvstrøm, qujanerujussuaq unnuk manna aggersinnaagassi. Qujanaq ilissilu. Ja, qujanaq. Sammisap tullianut ingerlaqqinnginnitsinni ilanngutassiamik akunniliuteqassaagut. Arctic Circle Race ingerlanneqaraangat arpannerpassuarnut tassunga misiliisoqartarpoq. Ukioq mannalu misileeraartut ilagaat René Fleischer. Taassumalu ulluni pingasuni arpaqataanini pikkunarneqarpaa. René Fleischer siullermeerluni Arctic Circle Race-imut peqataagami arpaffik takineq 160 kilometeri ulluni pingasuni ingerlaarfigaa seqinnarissiortaramillu palersimaqaaq. Misigisaq pikkunarpoq, pikkunarpoq, timikkut eqqarsartaatsikkullu misiligarneqarfittut uanga taarusuppara pissutigalugu taama isoqartutigisumut namminermi ujakkaarnermi misilittagartuujunani aqqutigalugu pikkunaqaaq. Ujakkaarnermi misilittagartuujunngikkaluarluni ACR-ernissaminut sungiusallattaarsimavoq ingerlaarnissani pilereqalugu kajungeralugulu piareersimalluartutullu misigisimalluni ullormi siullermi 52 kilometeri ingerlaarpaa. Misigissutsitigut piareersarluarsimasutut misigisimariarama oqittutut oqinnerpaajunngikkaluartoq oqittutut misigigakku tikikkama campimut taanna ajunngilaq, soorunami timima atorsimanera malunnarpoq. Ullulli aappaani 57,9 kilometeri ingerlaarfigigamiuk isorartuumut arpannerup misigissutsikkut timikkullu ilungersuanarsinnaanera misigalugu. Timera sukkuerukkami Kangerluarsuk sikuatigoorlunga. Taanna assut misigissutsikkut pikkunartorsiorfigigakku. Aammalu eqqarsaatit immaqa ilaatigut nuannerpianngitsut eqqarsaatit siuartippallaartoorlugit timi eqqarsaatiginngitsuulaarlugu pinerit tassani pikkunartorsiutigileraluarakku. Taamaakkaluartorli sukkulittorlunga seqquluttuaqqat sukkulaatillu pillugit imerluarlungalu periarama nukittoqqikkama. René pinngortitami atuilluartarami eqalunniarneq, aalisarneq, pingaartumillu aavartarneq nuannarilluagaanut ilaapput, oqarporlu pingaartumik aavartarnermini eqqarsartaatsikkut timikkullu ilungersuanerit aqqusaartareersimagamigit tamanna ACR-imi arpannermini nukittoqutigisimallugu. Piniagassagut malillugit isorartoorsuarmik pisimatilluta ilaanni aamma piffissaq taanna takkuttarami timitta pisinnaasaa misileqartariaqarlutigu eqqarsaatigullu misileqartariaqarlutigit. Pikkunartua taassuma ilungersuasut isumasutut misigisimanngikkaanni una ila pikkunassagunaraluaqaaq Arctic Circle Race. Kisianni uanga taanna aavartarninnut sanillersuuppara, uanga taanna aavartarneq taamatut aamma nukittorsaatigingaatsiartarakku timikkut aammalu eqqarsartaatsikkut. Qitornani Sisimiunut tikeraarlutik ACR-ip ulluata aappaani tikittussaammata Renip qilanaarutigai sunaaffami tikereersimallutik Reni Qerrortusermiu Majoriaatigoortoq parsiarlugu takkussimapput. Eqqarsaatigillattaarlugit maqaasillugillu pigakkit. Ormukaruusaarninni aarimmi nuimmata misigisaq naliitsuuvoq, allatorujussuuvoq aamma ataatatut misigisassaq. Arctic Circle Racemi peqataasutut kisiannili aamma ataatatut misigisaq immikkuullarissoq atorlugu pikkunaqaaq. ulloq kingulleq 50,8 kilometeri ingerlaaramiuk ippassaammat pikkunartorsiornini eqqaallattaraluarlugu ACR-ip naammassinissaa anguniagarigamiuk ingerlaarpoq. Taanna tikitserlugu soorunami pivunga. Taava tassa taanna eqqaasara eqqarsaatikka siuartippallaarnagit timima pisinnaasaa qaangernaveersaarlugu ullut pingajuanni ingerlaarujoorpunga. Sukkulittorluarnissara imerluarnerunissaralu ippassamut sanilliullugu eqqarsaatiginerullugu eqqaamallugulu. Taamaakkami aamma tikikkama nukissaqarnerusutut ippunga ippassaminngaanniit. 160 kilometerit ulluni pingasuni katillugit akunnerit 20, minutsit 48, sekundillu 44 Renip atorsimavai. Taamaalilluni 160 kilometerimut arpaqataasunik 108-sunit normu 56-iulluni tikilluni malittarinnitsiminiillu nuannaarutigineqaqaluni. Tapersersorteqarlunga, isumassorteqarlunga ilaquttakka aammalumi ujakkaaqatigut kajumissutsiminnik suliallit assorujorujussuaq tamarmik nipilersoqataammata nuannersumik pikkunartumillu. Pulaartussagut tullii aajuku piareeqapput. Pulaartussagullu oqaluutinnagit ilanngutassiamik tassa takusaqalaassaagut Kuuta ukiuni 100-ni atuusimalersoq pillugu ilanngutassiaq una takulaariartigu. Arfininngormat marsip ulluisa 23-ani Sisimiuni Taseralimmi Kuuta Awardsertoqaqqammerpoq. Ukiumut nersornaat taavalu isumalluarnartumut nersornaat ukioq manna tunniunneqarput. Qanormita naliliisoqarpa? Ukiup ataatsimiinni amerlasuusimappata singlet imaluunniit EP-t, tassa extended play, imaluunniit albumit tassa imaappoq tamakkiisumik saqqummersitsisimappata taakku aallaavigalugit ukiumut nersornaat tunniunneqartarpoq. Taava isumalluarnartumut nersornaat ukiut marlukkaarlugu taanna imaluunniit ukioq ataaseq allertarlugu tunniunneqartarmat taava kaammattortarpagut naliliisussagut ima ukiut marluk taakkua iluanni saqqummersimappata, immiussinngikkaluarlutik immiussat tusarnaartitsisimappata immikkut malinnaateqarpata taakkua naliliinermut ilaassasut. Isumalluarnartumut nersornaat nipilersoqatigiit Mukkip pissarsiaraa, ukiumullu nersornaat nipilersoqatigiit Sarah Starip pissarsiaraat. Kuuta tassaavoq nipilersornerup silarsuaanik pitsanngorsaaqataasoq. Erinniortut, erinarsugassiortut nipilersortunillu saqqummersitsiviit, taakku nipilersugaat atorneqaraangata Kuutap sulissutigaa taakku akilerneqartarnissaat. Kuutalu ukiuni 100-ni taamaaliorsimalerpoq. Nersornaaserneqartut tassaapput Sarah Starip. Nunatsinni Kuuta immikkoortortaqarpoq. Kuuta Awardsertoqartarpoq Kuutap nunatsinni piorsarsimassutsikkut aningaasaliuttagai aallaavigalugit. Kuutap suliaa pingaarneq allanngorsimanngilaq. Unammilligissalli pisariunerulersimapput. Taamatut allattoqarpoq Kuutap pisortatigoortumik nittartagaani kuuta.dk-mi. Kuutap nunatsinni oqaluttuassartaata aallartinnera 1991-imili Kuuta Awardsertoqartalerpoq. Imatut tunngavilersuuteqarpoq. Kuutap nersornaataa inuusuttunut kalaallinut eqqumiitsuliortunut tunniunneqartassasoq. Nunatsinni Kuuta Awardsi aallarteqqaarmat Ole Christiansen 1991-imi nersornaaserneqaqqaarpoq. Yes, tassa aajuku tikilluaritsi Sarah Stariminngaanniit, Sarah Stari. Sarah Stari. Sarah Stari, Paalit Mølgaard, Minik Hansen kiisalu Kuutaminngaanniit Evert Mørch tamassa. Qujanaq. Kusanaq, pilluaritsi. Qujan. Qanoq ippisi? Nuannaaqaagut, tupinnaqaaq, tassunga killilluni misigalugu. Ima, nalunagu soorlu tusarnikuullugu nuannarineqartoq assut. Taava nersornaasiinermut kinguneqarluni soorlu nuanneqaaq assut. Nunami tuppisi? Tukkiartuaaq. Aap. Ja. Sarah Stari sammilluarumaarparput unnuup ingerlanerani. Kisiat imminut ilisaritissinnaavisi? Paalit? Ja, Paalit Mølgaard. Saavastami erinarsortoq, ila? Ja, Saavastami erinarsortuuvunga. Ja. Qanoq oqassanerpoq. Ja. Sumiuit? Qeqertarsuarmiuuvunga. Illit Saavastarimi suuit? Taalliortuuvunga. Aap. Aap. Edvard Mørch, illit Kutaminngaanneerputit. Ilisaritilaarsinnaava aamma? Ja, Edvard Lyberth Mørchiunga. Ja. Aap, Kutami maanna ukiut marlunngulersunit sulivunga. Taava maanna aappassaa tassa Kuta Awardsi ingerlapparput. Uanga suleqataaffigisannik. Siorna Nuummiippugut, maanna Sisimiuni aalajangiornikuuvugut Sisimiunissasoq. Ilanngutassiami eqqaavarput Kuta ukiut hundredeni missaani Danmarkimi atuuttoq, nunatsinnilu 91-iminngaanniit taamatut tunniussisalertoq. Kisianni Kuta sunaana? Tassa piginneqqaartussaatitaanermut inatsit aallaavigalugu imaat allaffissornik pisariaqartarami aamma taakkua malitseqarnissaat soorlu Saavastarikkut nipilersorneqarpata taava nunatsinni imatut isumaqatigiissuteqarnikuupput KNR-imut, taava KNR nalunaarsortarpai. Taava KNR-ip nalunaarsugaa taakku aallaavigalugit imaat, qanoq, nipilersortunut uteqqittarput aningaasat ilai. Nunarsuaq tamakkerlugu taakkua aamma isumaqatigiissuteqarami Kuta. Taava Saavastarikkut Danmarkimi nipilersorneqarpata, Canadamiluunniit nipilersorneqarpata apeqqutaatinnagu taakku utertarnissaat aamma isumannaarsugaavoq. Tassa allaffissornertaqangaatsiarpoq. Ja, suu. Qanoq ingerlanneqarpa? Tassa imaat nalunaarsuineq aallaaviuvoq, inatsit qitiuvoq, inatsiseqarpoq nuna tamalaani aamma piginneqqaartussaatitaanermut tunngasoq taakkua qitiulluinnarput, inatsisip, qanoruna, malitseqartinnissaa, inatsit malitseqartillugu imatut taakkua nipilersortunut utertarnissaa eqqarsaatigalugu immikkut nipilersortut pillugit. Unami Kutamik nersornaasiisarneq qanoq pingaaruteqartigiva? Uatsinnut Kutami sulisunut pingaaruteqartorujuuvoq. Qitiulluinnarpoq uatsinnut aamma taanna imaat aamma uani aningaasat pineqaraat kisianni nersorniarneq qitiutillugu uani Kalaallit Nunaat nipilersornera aamma ineriartortuaannarami, taamaammat ukiut tamaasa taama utikattumik pisarnerput neriuuteqarfigingaatsiarparput sunniuteqarsimassasoq aamma ila ineriartoqataatitsilluni aamma taannartaa kissaatigaara. Minik Hansen, nersornaaserneqarluni Kutaminngaanniit qanoq misigisimanarpa? Ima soorlu misiginarpoq takutinneqartoq suliat qanoq pisussamis qanoq angusaqartutut nalilerneqarluni. Soorlu eqqortumik suliaqarsimavugut nersornaasinnalluta taamatut soorlu ima qanoq kajumissaarinninnertut soorlu tigullugu, yes, suliaqarsinnaavugut taamatut, yes, ilaanni tunniussaqarusunneruleqqavunga soorlu taamatut. Ima nersornaasinnalluta. Suu. Paalit, illit tassa aamma erinarsortartuuvutit, ukiut arlalinni erinarsortartuuvutit. Kisianni taamatut Kutaminngaanniit nersorneqarneq qanoq misiginarpa? Tassami suliap pitsaasuuneranik soorlu aamma arlaatigut oqariartortoqartoq. Taallatigut, erinnatigut, inuppassuarnut qanoq tusarnaarneqarsinnaasunik suliaqarsimaneq. Taamatut uanga paasi tassami. Nuannersorujussuuvoq suleqataaffigisat taamatut isiginiarneqartoq. Taavalu taalliortugut, erinniortugut, taamatut tigisumik aamma ima qanoruna nersorniarneqartut. Tulluusimaarnarpoq peqataaffigalugu una suliaq. Kuta nunatsinni qanoq pingaaruteqartigiva? Pingaaruteqartorujorujussuuvoq. Nunatsinni eqqumiitsuliortut tassami uuma ila kulturilerinermi suliallit qanoq imatut nersorniarneqarneq ajorput. Immaqa ukiumoortumik ataaserluunniit immaqa eqqaagaanni eqqumiitsuliornermi sulialimmut tunniunneqartartut eqqaassanngikkaanni. Eqqumiitsuliortut nunatsinni taamatut isiginiarneqanngillat. Taamaammat soorlu Ivarti oqaraluarpoq ila Kuta ima Kutami suliaqartuulluni pingaartorujorujussuusoq kisianni aamma nipilersortartunut taamaappoq. Nunatsinni, qanoq oqassaanga, nersornaasiinituaavoq taamatut immaqa oqaraanni eqqumiitsuliortunut nipilersortartunut. Minik, illit isinnik Kuuta qanoq pingaaruteqartigiva? Tassa pingaarpoq ima soorlu takutittarpaa suliaqaruit angusaqarsinnaavutit, qanoq, taava nipilersortartut ilaat takullugit nersornaaserneqartut. Sisimiuni takuagut arlallit, bandit ima nipilersortartullu ataasiakkaarinarsartartut. Ima qanoq maluginiarneqartut taamatut soorlu ima suliaq eqqortoq suliarivat, malunnartipparput. Kisianni aamma una soorlu piginneqqaartuunermut tunngasoq ilaa. Tassuuna aamma pingaarutilerujorujorujussuuvoq. Assut. Ikiorneqarluartarpusi? Ja, assut siunnersorneqarluarluta aamma. Edvard Mørch, tassa ilanngutassiami ernittagisarassuugut nersornaasiinermut tunngasut. Nassuiaagaluarputit arfininngormat tassa nersornaasiisarneq pillugu. Kisianni qanoruna nersornaasiineq ingerlanneqartartoq? Qanoq immaqa oqarama imanna, qanoq aalajangiisoqartarpa? Uanga aalajangeeqataaqusaanngilanga, taanna qitiuvoq. Aamma tunniinniartussaatitaanngilagut imaat, taamaammat malittarisassanik aalajangersimasunik inerisaanikuuvugut, taakkuali aallaavigalluinnarli ingerlattarpagut. Taava soorlu tusarnaartuninngaanniit KNR ilaasarpoq. Taava kulturi illorsuit sinnerlugit Kattuaq ilaasarpoq. Taava taamaattunik apersuisarpugut taakkua suliffeqarfiuppata, peqatigiiffiuppata, kattuffiuppata sinnerlugit, imaat, ilaatitaqarusunnersut. Taava nammineq aalajangertarpaat taakkua kina ukioq taanna peqataasuussanersoq. Taava tekniskilaartorujuupput kisianni imaappoq sinkilimik saqqummersitsisimaguit, soorlu ukioq manna 2023 saqqummertut 330 qaangerlugit. Normut ataasiakkaat 330 qaangerlugit saqqummersinneqarsimapput. Taakkunani tamakkiisumik albumitut isigineqarsinnaasut 112 missaaniipput. Taamaammat amerlangaatsiarput ukioq manna tusarnaagaat, sivisungaatsiarput aamma taamaammat tusarnaangaatsiareerlutik aatsaat ataatsimoorlutik naliliipput. Ikiliartorunanngillat elektroniskimut nuukkiartornerup taassuma immaqa sunneeqatigisaa silagivaa taanna. Neriuppugut taamaammat, qanoruna. Ajattaaqataassasut natarsaaqataalluni imaat, Kuutami pisartuinnaanngitsoq kisianni aamma nipilersortartoqatigiit akornanni taanna sunneeqatigiinnermik taanna inerisilluarsinnaagaat. Nuannerpa amerliartortut kalaallit nipilersortartut? Ja, nuannersorujuuvoq. Imaat, kasitseqarallarmalli immaqa aatsaat taama saqqummertinnik amerlatigisunik misigisaqannguatsiarpugut ukiuni makkunani. Immaqa inuit ilaasa kasitseq nalivaa. Immaqa manassuiussavara firkanti ileriarlugu siuartitaa, kinguartitaa. Aap. Aap. Ukiumut nersornaat tunniunneqarmat tassa arfininngormat. Taanna tunniussineq takusaqarfigilaariartigit. Sauvistari. Saqqummersitaq Nipigissarluagaq. Reggae oqariartuutillu itisuut tunuliaqutaralugit tusarnaartumut toqqaannaq apuussuisoq. Taallat nunarsuarmioqataanitsinni ersarsitsisut. Saqqummersitaq tusarnaartuminut inuttut inuiaqatigiittullu akornatsinni pissusilersuutigut pillugit killiffitsinnik isummersorneroqqusisoq. Taavalu pissanganartua tassa ukiumut nersornaat 2024 nersornaaserneqartut tassaapput Sarvis Tarim. Nuannaaqataanarluni. Paali, takusinnaavara suli nuannaarputit. Ja. Qanoq ippit? Nuannaarsuarpunga, ja. Oqartunga, uani oqaluutsikkalarpunga, ikunnariaritsi, ikunnariaritsi. Nuannaangaatsilu eqitaartuunnermik. Utaqqatitsigatsiarnera. Kisianni nuannersuataarpoq. Assut. Tupaallappit? Ja. Aammami ila taallat erinnallu pitsaasorujussuit qanoq oqassuunga, aamma innersuussaapput. Nipilersukkat torrarujorujorujussuit. Taamaammat, ja, tupaallappunga. Minik Hansen, tassa illit Nuummiipputit, Sisimiuniinngeqataanngilatit. Isiginnaaravit qanoq ippit? Nuanneqaaq ima qaaqqusigama inuit arlallit angerlarsimaffinniikkami malinnaarujoorluta, pissangaqataalluta, nuannisarluta, taamatut. Tupaallappit? Ilaana. Taagammikku tassa. Ima nilliarrappugut angerlarsimaffinnik Tassa. Tassa illit taalliortuuvutit Sarvis Tarimi. Taallat qanoq nassaarisarpigit? Ima Fabriciup ajornanngitsoqaa ima soorlu eqqartulaartarparput normu suna uani suna sammisarissavarput. Taava tassanngaanniit soorlu uannut ima taalliassara tunniuttarpaa ima oqaatsikka nammineq atorlugit. Taava oqariartuut taanna takorluup kannigaa ima eqquutsikkukku tassa. Normut amerlanerit tassa taamaapput ilai nammineq siunnersuutigalugit ai una uunga tunngasinnaavoq qanoq ippa Fabricius, yes, qaa allanniaruk. Taava ima Fabricius tassa ima erinai allaat ila suliarisaramigit. Taava uanga soorlu, ai, oqaatsisuusinnaappat ikkussorlugit erinnanut oqariartuut ima qaangernagu. Eqqorniarsaarlugu taanna misigissuseq nipilersukkat pilersitaa ima oqaatsisuut tulluarpat. Misigissuseq qanoq takkuttarpa? Aap, ima soorlu ilaannikkut taalliortutut allannik ajulernartarpoq, unittoornarluni. Ima soorlu ulapikkaanni ingammik. Allakkaluarluni naamik soorlu ajortoqarpoq. Kisianni soorlu ipaartarpakka uanga ima eqqarsaatinniitillugit ullup ingerlanerani suliartorpunga, pusserpunga, aneerpunga, suvunga. Taava takkuttarput ilaannikkut ai oqaatsit soorlu imatummi una oqaaseqatigiit mobilinnut allapallullugu. Taava angerlaruma imaluunniit Fabricius studiuani nipilersuga tusarnaagu taava ai nangillugu. Taanna oqaaseqaat titarneq allatara. Taava tassa takkuttarput ulluinnarni eqqarsaatiginngikkaanni. Qanuunerpoq. Takorloorsimavit taama tigulluarneqartiginissaa? Ima tusaqqaarakku Fabricius suliai tassa tusarneqaat assut. Tusaqqaarpara normu siulleq. Uerisimaartitaaneq. Taanna tusaqqaaqqaarpara sanaavini. Eqqarsarpunga kaa ingerlaannaq taanna tit, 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 tit. Tiguartereerlunga taava pissagaammerlunga kaa Fabricius torrak ima. Tassa taalliorusuppunga. Paali, ja. Kikkut tusarnaartartorivisi tassa? Maluginiarnikuuisi kikkunuku tusarnaartartorivisi? Siammasittorujussuupput. Meeqqat mikisuaqqaninngaanniit utoqqarnut tusarnaartartorivagut. Tupaallannaqaaq aamma taanna. Qanoq pinerpoq. Unartaa tupaallannanngilaq soorunami taallatigut, nipilersukkatigut. Torraqaat uku suliat. Taava kisianni soorlu meeqqat mikisuaraaqqat eqqaamavara Akisuanerit festivaleratta nukappiaraq. Pingasunik ukiulik alanngaarluni erinarsorsuataartoq. Isiginnaarlugu anaanaata nassiukkaa. Taava aamma angalaninni arnaqassaaq 70 missaani ukiulik. Oqarpoq ullormut tusaanngitsoorsinnaanngilassi. Inuiaqatigiinnilu pissutsinut tunngasuni taamatut oqaatsit oqaaseqatigiillumi ulluinnarsiorpalaartigisut ilaa atorlugit taallallit paasiuminartut. Qujamasuutigineqartut tusaallugit. Iivarti, maluginiarpisi Saarvistarakkit nuannarineqarnerat suna peqqutaanersoq? Tassa taakku oqaatigisaat. Imaat, nipilersukkat, naliliinerminni oqaatigivaa una tusarnaartuminnut piumasaqaateqarpalinnera taanna aamma ilaa. Taavalu aamma ulluinnarni inummiit inummut attoqqaqatigiinnermi, ataqqeqatigiinnissamut tunngasut taakkua ilaat, nalunngereersinnaagaluarlugit kisianni uteqqillugit taakkua imaat, oqariartuutigisaat imaat taakkua qitiusoraakka tassani naliliinerminni oqaatigisaanni. Minik, tassa pingasunik ukiulimmik allaat erinarsorujussuartumik takunikuuvugut, takullugu qanoq misigisimanerpa? Nuanneqaaq, tupinnaqaaq. Ima takorlooruminaatsinnikuuakka ila ipaalikkut immiussereerlutik ima saqqummertussanngormat ika qanoq. Ima tigummineqassaaq inuit tusarnaartartut, qanoq qisuariassappat taava nukappiaraq takullugu ika attortinnarpoq. Ja. Oqaluuserisarsi takulaariartigit. Ukiumut nersornaat 2024. Nersornaasertartut tassaapput Saarvistari. Qanoq takullugu. Anaanaata immiussimagami tassa arfininngormat nersornaaserneqarnissinni. Takullugu qanoq ippa? Haa, isikkiinnaq. Inequnaaq assut tuppallernaq. Taamatut ukiulilli allaat ila tassami nuannarinnittoq. Nuannarinnertorsi tassa attaveqarfigivarput, tassa Mia Motzfeldt Olsen kiisalu Ivik. Haluugut. Hej, Ivik. Hej. Ajunngilasi? Ja. Ja. Ivik, kikkut illit nuannaartorivigit? Saarvistarikkut. Ja. Ivik, kikkunuku maaneeqatigiigikka? Kikkunuku ikalissuus. Saarvistari. Saarvistarikkut. Aap. Ivik, qanga Saarvistarikkut nuannaartorilerpigit? Qangama. Ataatalu. Ataatalu. Biileraangassi tusarnaartarassi. Ila. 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 Meeqqanukaraangavit, aamma aatikkaangavit, erinarsortarpusi ataatalu. Ila. Biilerlusi. Ila. Ivik, suna illit qanoq erinarsortarpit? Qanormaa. Erinarsulerusuppat. Naamik. Aa, okay. Anaana, Saarvistarimik aana tujuuluaralik takusinnaavara. Ja. Anaana, ja, apersilaasiiga. Qanga maluginialerpisi ernersi Saarvistarikkunnik nuannaartorinnittuusoq? Ataatanilu biileraangamik, tusarnaartarsimagamik, meeqqanukaraangamik, taavalu meeqqaneereeraangamik. Taava uanga siuttornaq nalullugit, suut erinarsorujoortarami angerlaraangami. Taava uanga paasissanagit suut. Sunaaffa taarvistarput. Kiisa nuannarilerpakka. Nuannarilerpakka. Allaat tujuuluarartaartarnikuuvugut. Nuann. Tassa filmiliarsi takuarput ernersi erinarsorsuataartoq. Tassa erinarsorsinnaavaa? Qanoruna erinarsorsinnaatigisoq? Tamangajammik erinarsorujoortarpai. Appikkaangatta ingerlaannaq ilaartarpai. Arfininngormat tassa Kuutamiik nersornaaserneqarput Sarvesterakkit. Nuannaartorujussuusoq takuarput. Oqaluttuassartaqarpa? Innareernikuusoq isiginnaaratsigit, taava ullaakkut iteratta, makikkatta isiginnaartikkakkit. Taava nuannaajallattorujussuuvoq takullugit ajugaasimasoq. Aap. Ivik, taamatut Sarvesterakkinnik nuannaartorisaqarpoq. Immaqa siunissami erinarsortartunngortussaq, nipilersortartunngortussaq. Ja, ilimanaq. Guitarerujuuginnangajattarpoq taavani pattagia. Tamakku. Nipilersorujuuginnaavittarpugut angerlarsimagaangat. Yes, Ivik, pilluaqquserusuppit? Taama. Pilluarit. Hui. Taama. Juu. Pikkoriuk. Ivik, tamatta immaqa paareeritsigit. Ivik, qujanarujussuaq attaveqarfigisinnaagassi. Bye. Bye bye. Bye. Godnat. Godnat. Bye bye. Bye bye. Inaqqinaq. Ei. Bye bye. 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 Qujan. Qanoq ippisi? Ei. Nuannaartorisassinnik attavigineqarpusi. Qanoq ippa tassami erinarsortartusi? Meeqqanniit utoqqarsuarnit. Qanoq ippa? Soorlu Iivarti aamma oqarpoq ila oqariartuutit pingaarutilerujussuit immaqa ilisimariingassaraluagut taamatut soorlu Iivarti oqarneratut. Nuannisaatigaluni soorlu iiorarneqaq tassami. Taanna qujamasunnarpoq aamma. Qanoq taassavara. Suu. Sammisaq assigiinngitsoq sammineqarami ila. Oqitsoqarluni, asannilersaaruteqarluni, pilutavappertoq ila assigiinngitsut. Soorlu misigisassat angalaqatigalugit assigiinngitsut. Ja. Aamma nipilersorneq taamatut pissaaneqarami ila oqariartuutit taamaattut nuannersumik angusinnaallugit. Una oqaaseq nipilersornerup inuk sunnerpagu. Immaqa tassa sunniingaatsiarsimapput Sarvesterakkit. Tassa neriuttuaannarpoq taamannak arlaatigut aamma ajuttaaqataassasut. Ilimanavippoq ajuttaaqataassasut. Imaat taalliorneq, nipilersornerli taalliornertaa, nipilersussaq, imaluunniit immiussap taalliornertaa uani qitioqqinnaalerami, taannartaa neriuppugut arlaatigut aamma sunneeqataassasoq imaat nipilersortartut akornanni. Nipilersortarneruna qanoq pingaaruteqartigisoq? Nersaartarnertulli pingaartigaaq. Ja. Aappaali ila aperilaassavarput, nipilersorneruna qanoq pingaaruteqartigisoq? Ilumoorpoq anersaartarnertulli uannut pingaaruteqartigivoq. Pinngitsoorsinnaanngilara uanga. Allat timersoriartarput, allat nuersaasarput, susarput, pinngoqartitsisutut misigisarput naluara. Kisianni uanga qanoq salittarpara. Eqqarsaatikka inississortarpakka. Nipilersorneqanngitsoq uanga eqqissisimasinnaanngilaq. Taalliornermi illit immaqa taalliorneq apeqqutigigukku. Aap, tassa immaqa soorlu taalliorneq misigissutsininngaanneerami. Taava aamma soorlu misigissutsit eqqornissaat. Taava soorlu uanga eqqortittarpunga taallanik. Ima misigissuseq oqariartuutigineqartoq taalliortup inissilluarsimaguniuk. Taannartaa soorlu attaveqatigiinni tassuuna kisimiinngilanga paasineqarpunga, soorlu taamatut misigivunga, aa, paasineqarpunga, assigiinngissutigut misigissutsitigut ima qanoq misigisaqarneq taallatigut. Saavastarikkit siunissamummit qanoq pilersaaruteqarpisi? Tassa fabrioqarnerata Saavastari 2-gooq pilersaarutaavoq. Torrak. Taavalu tusarnaartitsineq. Ja, ilumut tusarnaartitsineq aamma nunatsinni angalanissamut pilersaaruteqarpugut. Aa. Ja. Ja. Ukioq manna. Qanoq ungaserpallaarujussuanngitsumik. Okay. Yes. Tassa aamma isumalluarnartumut nersornaasiinerit aamma pinikuupput taakkulu Sisimiuneersut imminut taasimasut mukkikkut nersornaaserneqarnikuupput. Ataguli arfininngormat nersornaaserneqarnerat takusaqarfigilaariartigit. Muk. Inuusuttut nipilersoqatigiit erinniornikkut taalliornikkullu ineriartuleruttornerit. Nipilersoriaatsillu inerisarnissaanut periarfissaqarluartut. Erinnat taalliallu ulluinnarsiorpalaartut. Taamaattorli siammasissunik oqariartuuteqarnermikkut tusarnaartutut uteqattaarneqarsinnaasunngortitsisut. Isumalluarnartumut nersornaat ukioq 2024 tassaavoq Muk! Unut attaveqarfigaavut, haluu Mukkikkut, pilluaritsilu. Haluu, qujanaq. Arfininngormat nersornaatisivusi, qanoq ippisi? Nuanneq, tupinnaq. Suli iluamik tulluanngilagut, soorlu iluamik suli tunngilagut. Suli nuannisarpugut aamma. Arfininngormat nersornaatisigassi suisi? Ilagut nuannipput tassami, Kuutamiinnikut aamma tamaasa ilagalutigit nuannisarparpugut. Aamma taakkuulluta nuannisaqatigeeqaagut. Aa. Qanoq misigisimavisi taamatut tassa aatsaat aamma takuarput scenemut qaqeriarluni oqarpoq Muk. Qanoq misigisimavisi taama oqarmat? Immaqa upperiuminaappoq. Iliuusissaarunnaartorujussuuvoq. Attortisimanarsimassooq aamma? Ja. Joo. Eqqarsaatigisarluni soorlu ilaquttakka immaqa eqqarsaatiginermi soorlu attortinnartorujussuuvoq aamma. Qanoq ilaquttat eqqarsaatigigakkit? Soorlu tassami taaneqaratta suut tamarmik qaffakaaleramik ilaa. Nå. Suut tamarmik qaffakaaleramik. Qanoq taasarpaat. ilaquttani tapersersuisukka ilaquttat taama annertutigisumullu innersuunneqarnikuulluni taavalu nersornaamik pilluni taanna assut attortinnaraa. Ilimagisimavisiit nersornaaserneqarnissarsi? Uanga taama ilimasutsiginikuunngilanga taama annertutigisumik angusaqarumaarlunga. Uanga ilimaginikuunngilanga. Ilissip tunuaniitit, ilimagisimavisiit nersornaaserneqarnissarsi? Naa. Aamma ilimagivinnikuunngilara tassami. Taama sukkatigisumik pisoqarnissaa ilimaginikuunngikkaluarpara. Una nersornaaserneqarnersi qanoq atorsinnaavisiuk? Piumassuseqalernarpoq, saqqummersitseqqinnissami piumassuseqalernarpoq. Suu, inuiaqatigiinnullu tunniussorusussuseq immaqa aamma annertusorujussuarluni. Ataqatigiinnersi immaqa sakkortulivoq aamma? Naa. Immaqa naapeqqaarattali ataqatigiittorujussuugatta qanorsuaq immitsinnut pisarluta tassa. Ataqatigiinnerput taannaajuaannarpoq uagut ilutsinni. Torrak. Siunissamut qanoq pilersaaruteqarpisi? Saqqummersitseqqinnissarput pilersaarutigivarput. Ja. Qaqugu? Suli taasinnaanngilagut kisianni. Tassami qaammatini tulliuttuni. Ja. Saqqummersitsinissarput pilersaarutigaarput. Paali nuannaarpaluppoq. Ajunnginnerpaamik kissaaparsi pilluaritsilu arfininngormat nersornaaserneqarsimagassi. Qujanaq. Aap, unnuk nuannerluinnartoq tamaanga killittariaqalissavarput pulaartutsinnut Qivioq Løvstrøm, Qillaq Olsen ilissilu aamma maaniitisi, qujanarsuaq unnuk manna maaniisinnaavassi. Arfininngorpat, ila utoqqatserpunga, sisamanngorpat Illeq aallakaatinneqarnavianngilaq, tassa nalliuttuusussaammat. Marlunngorpat aallakaatitseqqilerutta isiginnaarluarisi tungaanullu poorskisiorluarisi.